Salam, jusqu'en partie deuxième تاع logique mathématique méthode de raisonnement logique. هنا نديرو les méthodes de raisonnement logique كيفاش نبرهنو. Premier, raisonnement direct البرهان المباشر. On va montrer l'assertion suivante. باش نبرهنو هاد l'assertion P implique Q. On suppose que P est vrai et on montre que Q est vrai aussi. باش نبرهنو بلي هذه راهي صحيحة. P implique Q هي صحيحة vrai. لازم نفرضوا بلي هذه فري بي فري ونبرهنوا بلي هذه راهي فري. Exemple, قالك montre que si x, y appartient à q, implique x plus y appartient à q, avec q est l'ensemble des nombres rationnels. Soit x, y مثلك هذه بلي q est l'ensemble des nombres rationnels. Soit x, y appartient à q. Montre que x plus y appartient à q. هنا فرضنا بلي هذه راهي صحيحة. دونك نبرهنو بلي x plus y appartient à q. قالك on a مادام قالك q l'ensemble des nombres rationnels on a q égale 1 sur b. هذا واش معناتها nombre rationnel؟ معناتها هذاك الجزء كيفاش يقولوا عدد أصم كيما لي غاشين ماشي غير عدد أصم. كي شغل بوسنسال A sur B A appartient à Z. هذا ينتمي للعدد الصحيحة. هذا ينتمي للعدد الصحيح ما عدا صفر. B appartient à Z étoile. هنا كي درنا هكا تولي X Y appartient à Q. مادام X Y appartient à Q يسمى عندك Q هي 1 A sur B. درنا X égale A1 sur B1 parce que X تنتمي ل Q هو nombre rationnel سما X راهو nombre rationnel سما تولي X égale A1 نفرض بلي X égale A1 sur B1 et Y égale A2 sur B2 tel que A1 B1 A1 ou A2 pardon هنا غلطة ثم A1 و A2 ينتميو ل Z و A والB1 B2 ينتميو لزاوية إتوال معناتها عدد صحيحة مع عدد صفر. هنا رحنا درنا x plus y اللي هي عندك x plus y درنا a1 sur b1 plus a2 sur b2 ايجال ضربنا واحدنا المقامات هذا في هذا وهذا في هذا مع هذا في هذا تولي a1 b2 plus a2 b1 sur b1 b2. خرجتنا هذه الفوقانية تنتمي لزد والثانية تنتمي لزد إتوال سما خرجتنا عدد كسري. دونك هذا nombre rationnel خرجتنا من الشكل a sur b. alors x plus y appartient à q. هذا واش معناتها raisonnement direct. دونك نروحو لا دوزيام raisonnement par contraposition بالبرهان بالعكس contraposition. C'est un raisonnement basé sur l'équivalence suivante. معناتها هذا الريزونمون البرهان راهو بازي شو يقولوا بازي en arabe je sais pas راهو بازي شو يتأكد ولا ما جا je sais pas sur l'équivalence suivante. P implique Q équivalent à non Q implique non P. مش معناتها P implique Q معناتها راهي تكافئ Q bar implique P bar. سما هذه جبناها لهنا وهذه جبناها لهنا ودرنا لهم الكونترير تاعهم. دوك نفهمكم exemple. قالك montre que P implique Q. قالك quel que soit n appartient à grand N عندك n au carré et pair implique n et pair. هنا هذه نفرضوها P هذه نفرضوها Q. قالك ça contraposé Q bar implique P bar. يسمى هذه نجيبوها منها ونديرو الكونترير تاعها وهذه نجيبوها منها. Q bar عندك سما نديرو الكونترير تاعها n et un pair implique n au carré et un pair. البير الكونترير تاعها contraposé ديالها c'est un pair. هنا درنا ان يا امبير واش معناتها امبليك ان ايكال على 2 كا بلس 1. هذه عدد فردي اللي هو 2 كا بلس 1. يسمى مادام هنا نروح ما نروحو نربعوهم كي رحنا ربعنا لقينا ان او كاري ايكال على 2 كا بلس 1 كامل او كاري تولي 4 كا او كاري بلس 4 كا بلس 1. ان او كاري اللي هي خرجنا 2 عامل مشترك 2 وهذه بلس 1 هذه فرضناها كا بريم تولي ان au carré égale à 2 k prime plus 1. هذه راهو عدد فردي donc ça veut dire n au carré impair. alors n et impair implique n au carré impair donc راهي juste
هذا واش مثلا raisonnement par contraposition. هذا هنا إذا ما كان يسمى روحوا من الأولى نديرو الكونترار تاعها للدوزيام الكونترار تاعها. دونك عندك P implique Q équivalent Q bar implique P bar يسمى باش نبرهنو P implique Q نروح نديرو Q bar implique P bar يسمى نديرو لا كونترار تاع الدوزيام implique لا كونترار تاع الأولى. هذا ما كان سي جوست بون ان شاء الله تكونوا فهمتوا. ابري ندير لكم البارتي التروازيام اللي فيه raisonnement par l'absurde et raisonnement par récurrence. bon récurrence je pense pas ندير لكم باسكو تعرفوا حتى terminal et tout. ça va ندير لكم raisonnement par l'absurde. et bon courage, bye.